BJP pen Mahasampark Abhijan kepadopon. Kheroni along ta Mahasampark Abhijan kepadopon. Habit ingnar kachangnak siklap. Bike inghudet. Khorsing Singnar pen Kamson Singnar lamklar kipi. Kardom, Birta Live pen neli birta thanbangpi Sami Suhena Timungpi, non birta angton pen arjupanik tha. Hanlokrok along BJP pen Mahasampark Abhijan padopon. BJP Rongkhang Mondol amaiphu Nirbhoy Boro pen mei chariponsi MAC Longbison Bey, BJP WKADC amaiphu Rodip Ronghang atum chetongdun. Dongkamukam pen Birta Live apherangke Budhbor Bey report. Mane pini laso program abangke lake ilitum kachinghon-ai India Prime Minister ningkan sirkep Prime Minister kecho la last May 30 arni lo. Si halaso arni pen All India si laso program abangke pangdak do, jan si 1 tarik pen 30 an. Si pini abangke Beneficiary Sanmilan pu ladak Hanlokrok Mini Stadium alongsi nelitum la beneficiary lapen district atuli lapen dak Rongkhang Mondol lapen beneficiary atum pensi laso alamsi chingvai chethan. Lahelo la itum, la nelitum BJP asorkar kevang pen PPC rat atum kelong ma. Jeneba PM Kisan, Orunodoi, ration card, lahelo lapen development aphuthak lahai abang anisi Vikas Sirti halaso abang pini elo, pini abangke kosonsonsi lahai a beneficiary itum chepalongdunji ma, aro lahai beneficiary ke aphan kopipi a documents si nangji ma pu lahai si chethan chimunglo pini abangke. Karjokorta pu BJP along keklem 1980 aningkan pen keklem abangphu abangphi pini anta klembomlang, lason abangphu abangphi atum aphan itum karchoponji, aning alam arjuponji pu lason a program ta nelitum dengponlo, labangke 18 arni party office alongsi nelitum biponpo. Ke laso arni ma nelitum ladak BJP party along morsa nelitum Karbi Anglong along abangke nerkep an do. Laso nerkep morsa atum abang pen abangta itum joint morsa isi sonmilon ta doji labangke 18 arni matlo, arni kesamlo labangke. 19 ke lason thotsi beneficiary sonmilon doji labangke Chinthong Amri Duar Amla lo. Te lasonsi laso program angbong abangta ako lake International Yoga Divas pulo. Laso International Yoga Divas ta itum 21 arni abangke amondol tin along kosonsi ongdung arat do pensi itum klempon unji ma lahai setame itum chingki chingvaiponbomlo. Laso aphi abangke itum 23rd June abangke party aphrang mahang pathek atum latum abang amen pen la Doctor Syama Prasad Mukherjee kithi arni Bolidan Divas pu talon ponpo. Laso arni abangke detpi a Pradhan Mantri setame dak BJP along keklem booth a president atum pen virtual interactions a program setame laso arni abangke doji. Kheroni along ta BJP pen Mahasampark Abhijan patumi padopon. BJP Amreng Mondol amaiphu Ramesh Chauhan mei chariponsi EM Rina Terangpi, VDC Chairman Baburam Teron atum chetongdun. West Karbi Anglong Bureau Chief Jairam Kathar report. পোনপ্ৰথমে আপোনালোকৰ বিভিন্ন চেনেল জৰিয়তে মই পৃথিৱীৰ জনপ্ৰিয় প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদীজী ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। এখেতে 9টা বছৰ যিটো নেকি কাৰ্যকালত বিভিন্ন আঁচনি আমাক ৰাইজৰ প্ৰদান কৰিছে এই ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি চৰকাৰ মোদীজীৰ নেতৃত্বত 9 বছৰ পূৰা হৈছে। সেইটো 9টা বছৰ পাৰ হোৱা এই সংহতি ৰাখি ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীয়ে একমাহ জোৰা ইয়াত প্ৰগ্ৰাম ৰাখিছে, বিভিন্ন প্ৰগ্ৰাম। এই জনসম্পৰ্ক অভিযানৰ অংশ, এই ভিতৰত আজি মানে আমাৰ বেনিফিচিয়াৰী সন্মিলন। এই বেনিফিচিয়াৰী সন্মিলনত যিখিনি আমি আমাৰ 9 নং আমৰেং পৰিষদীয় সমষ্টিৰ পৰা যিখিনি আঁচনি মোদীজীৰ নেতৃত্বতে আমি পোৱাখিনি, উজ্জ্বলা যোজনা, গেছ কানেকশ্যনৰ পৰা আৰম্ভ কৰি আমাৰ ইয়াতে আৱাস প্লাছ ঘৰ, তাৰ পিছতে অটল অমৃত অভিযান, আয়ুষ্মান ভাৰত, আৰু তাৰ পিছতে গ্ৰাম সড়ক যোজনা, তাৰ পিছত বিভিন্ন মানে ইয়াতে আমাৰ এই মোদীজীৰ নেতৃত্বত মানে আমি যিমানে মানে মোদীজীয়ে আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি এই চৰকাৰৰ পৰা যিমান এই আঁচনিবোৰ হাতত লোৱা হৈছে, এই প্ৰত্যেক মানে এটা এটা আঁচনি আমাৰ এই আমৰেং সমষ্টি পৰিষদীয় মানে অংশগ্ৰহণ কৰিব পোৱাৰ কাৰণে মই এখেতক ধন্যবাদ দিছোঁ। আজি আৰু আমাৰ প্ৰায় আজি বেনিফিচিয়াৰী প্ৰায় 400কৈ অধিক বেনিফিচিয়াৰী ইয়াত আহিছে। বহুত আছিলে বেনিফিচিয়াৰীটো, কিন্তু জাগা অকণমান সৰু হোৱাৰ কাৰণে আৰু বৰষুণৰ ছিজনৰ কাৰণে আহিব পৰা নাই। গতিকে আমাৰ আমৰেঙত আমাৰ ইয়াত ভোটাৰ্ছ আছে, আমাৰ 40,000কৈও অধিক আছে ইয়াত ভোটাৰ্ছ। ইয়াৰে মাজত আমি ইয়াত বিভিন্ন আঁচনিকেইটা কিন্তু আমি উপভোগ কৰিব পাইছোঁ। গতিকে আপোনালোকৰ এই চেনেলবোৰৰ মাধ্যমৰ পৰা মই এখেতক অশেষ ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। West Karbi Anglong arlo artu kekang pen Sarsinot an habit ingnar tovar soding kehelat ajok rat sungpiklo. Forest aphan birta piponsi habit ingnar aphan inglong pacharlu laplo. Dongkamukam pen Birta Live pherangke Budhbor Bey report. Laso ingnar pini adap aphrang baji 4 along itum khobor longlo. First information itum kelong cheng ke dak pikang pen pu Sarsinot dam malom pensi khobor abang kelong ko. Acha, acha. Tangte laso ingnar abang ke ko-an apor malom lo sa nanglitum inglong kaparlu long? Itum hadak pen pu vangbom vangbom non ladak an pu vangsi pu Borthol pen pu vangsi. Dak an cheksam lo. An apor malom lo non. Non helang. Non helang. 9:30. 9:30 along ke. 9:30. Lapulo alam abang ke lake habit api pinak mati. Kalang. Itum ta ingthang control longri ako lake itum chedan unji pu ahormu ta kali. Kalang. Athe itum sot hala rong asor atum puste kachere doneng. Kitung pen abere kopisi theklang itum ta. Kalang, kalang. West Karbi Anglong arlo Hongkram Tokbi arong amekar Budhiram Tokbi abike ke pangthekthekthe atum inghupondetlo. Theklong abang aling sitame 8453887963 along birta pachiniponji aphan Deboram Tokbi pen chiningripon. Dongkamukam pen Birta Live pherangke Budhbor Bey report. Duarbagori MAC constituency arlo Sarthe Rongpi arong along Model School ikimji aphan Kamson Singnar pen Khorsing Singnar atum longle pilo. Sita voreng anghoi pekpon thekthelo pusi local MAC mate KAAC EM Richard Tokbi pen ningjeronglo. Laso aputhak ning kipung chepaklangsi Singnar asangho pen EM Tokbi asangho aphan kasorsar padolo. Nonke kuk anta choklo pusi Kamson Singnar pen Khorsing Singnar atum ningjeponthu. Hanboka pen Birta Live pherangke Robinson Killing report. Kardom, nelimen Kamson Singnar, lapu alanglimen ke Khorsing Singnar. To, neli lamthe non nanglitum aphan nangkechophapon alamthe abang ke lahenlo. Je jitu nelitum kedamtang tarik 10 arni nelitum Honibar arni nelitum press meet dolo, jitu nelitum dai ning yangji pen pen mas nelitum ta CM aphan ta nelitum pu nangkoklo. Education EM aphan ta. Education EM aphan ba, CM aphan ke kali. Lasi nelitum alangliphan kipu dam alam abang ke lahenlo, jitu nelitum ta longle ke kechipilo apot, haladak longle kechipi apot, lasi nelitum jitu kedamtang a-news jitu nelitum kaningje mate i-post kedo pulo, alangli abang pulo, lasi neli ta ning yangjelo, i-post ke banghini amonit alongle si kedam apot pu amatsi ning yangji ma dokoklo, lasi alangliphan ta Education EM aphan ta alangliphan ta chiningrilo, alangliphan ta diya chohanglo, lasi alangliphan abang ke pinon la abang i-post abang ke. Lasi jitu ako nelitum PS along pen tame alangli Bin Teron tame alangli ta kachinidunde pen ajok pensi alangli ta lason kemanghudun dun nangkoklo, lasi aphrang pen kachini sonson te alangli tame nelitum aphan kebor-idunji ason dopo pu apotlo, lasi lahenlo neli lamthe lamklar kipi alamthe abang ke. Non kevang ilang arni sitame, an sitame post jongsi dolang pulote mo neliphan sitame nanglangponlo, alangliphan tame kachiningriponlo, ilitum Education EM aphan ta. Kardom.